Ishi New Things mpano shi tipi shini akeu ye, Galatian mi akhe do 5 ajo 22 no 26. Aghulo xakütha ngo ashiwu kümla kuma dolo xakütha. Xakütha ki, achipiu xakütha kagilo osasa ani. Ishi kükütsa ye Jisü gholo kümsa no alokughuno shi xükeu ye kiu toi keno ghani shi ani. Ningu ye aghungu pape no axathi kivi pithinani keo, o maye ilikhi ighimono alakimine eno ayeza no ighasünani kea. Ningu phujuni, Kristo lono kukho khipe atughu shikivi ye. Atsa tuka hu thuve kipu shini, ninguno hili akeu me, ghijikeu kije ko kichile tsüni ke ani. Sino ningu kukho pepe agha ye, kushe imko ye, ayeza, eno alikhi asala, alakimine no aikiche kive toi tsügha pengu apikea. Achipi achicho, Jisü no ningu kukho pepa, akhune shipe munike, ikemu lakhi no lakhi lo, kikime, kutukile penike. Lachilani tiye, ningu ye ayeza kutomo apepu, timi ye shikepu eno shimokepu, kükha ye kutomo aghumo kelo ye, achipi kümna shi ani kepi pükhu pemna ke. Kitla wa lo, niye alokughuno eno Jisü lono aghaini, niye ayeza kha nikeu lono kumo, ikemu niye aghungu lono kunikeu ke. Ningu topic hakusini, anga kupukini eno apa ayeza kuma kusai lolo. Anga kupukini, o ajo pekhalo. Noye amkucha za pinike to shahani ma. Oye, tishini xaküthau. Ina kümsükeu no niye Alhou kikimiye kelu maye sa kha shiche. Ikemu kuhou ina Jisü pulu vekeno, pano aloküsa kükümsü tipaqo no itakhi pere. Niye itini kütami kimini shi, kughengu pano ikimiye ke. Wa xakütha zu pekhalo. Wa ajo pekhalo. Noye amkucha za pinike to shahani ma. O kipi khasü, amkucha za kipike na to shahani. No ghe ju xakütha, ita ani, niye alo kya ola kaptsa chini, ikemu shimchemo, adokto molo. Noye tula makia, keghenguno Jisü ye ayelo ke, ninguno shimna na chekeu shi ke, ninguno aghungu lono cheche aye, ninguno lono axathi kivi, kutomo kutikeu nani. Ashiwu kümla, shikipiya kiniu. Ningu kuchou kükütsa kugha ne, timiqo no miki cheni, panongu no mto cheni, ane shi cheni, uthoghüzai phu cheni, eno akhi ghenguno kümsü cheni, itheye thopemqo kusani. Amlo kirede. Ni pushmoe, mbai bile cheni. Anhekshu. Kushike ghenguno panongu ajo ajo langya, theisala thono. Alikhi asala. Yadohu alokütü. Akumto. Kukho kire ikile ipela ala. Anhekshu. Tsala ye shimlave aye, kutami kiu mo shimla. Wo, atsa kükha hiye kuchou lave chinoba. Kuchou, hino ningu ayeghi lo miloye ke, hino kuchou eno hino khünacho. Aghungu lo xathi, shikipiya kuthu. Ikemu, tiye Jisü no niküxü lo anupu shakeu kumoi, ningu aghungu lo xathi lono injini nolo. Kikimiye. Kiu kiu sha namu niye kütami küpü cheni. Alo kivi. Ighono aveksa küxü lomu ilolono ye püxü cheni. Alo ino. Niye mkhumzai ko ghasü cheni ye khukutoi chemoi. Kutu kulu. Niye mucho munu mona kya cheni. Kupu khikeu. Niye kütami mtsa eno ipeni chicho cheni. Alo kikhe. Niye kikeu sha eno kina cheni kena kishi cheni. Agho kulu. Noye isho kichebel nani. Akümtsa aküghüvü. Niye ghakütsa gholo akümto. Alikhi aghasüpulu. Niye ilolo kükümsüpe ikhitsa shichemo. Kughou ninguno angu kimthe pelo ni sakimje piye aye, ahadi hipaqo loi pechini. Kiu yeza nomu pano pelo shilpechimoi. Ikemu Jisü nilolo no mla. Khakta, shikipiya kiu. Tava, aghakü shini luva, akhülo aghuno sakipe kaha ye, aküpüna eno aghimeli kikena, ikemu, aghungu kimthe no sacha aye, kikimiye, aloino keu, eno ameka kukhula sau chini, iu khakta ye, akhatiko lau sapu ani. Ningu hi ithiluni, Jisü ye ninguno kiu shini shikeno, shipeni ke ningu khopepui. Ikemu ningu pelo kiu shima sakeno, tishipeni ke ningu khopeke. Tiye aghuno ni shepichipe Alhou eno kutami kimiye ghi khipeni ye ke. Galatian akhe do 5 ajo 22 lono 26. Ikemu aghungu khathi ye Alhou lono ighikeu kikimiye, alokighi, alokivi, khiakulu, alokiu, akivi, kichilekulu, mtsa ivukeu eno kisighikulu. Itoi keqo shou ayeza kumu kahai. Kunoqo no Kristo Jisü wu shiva keno, panongu ye timi luhai lo mosü kuvulamo, mini chekeu jeli kümtsü cross lono pithivai. Ninguno aghungu lono khicheghi aye, aghungu lono checheni dolo. Ningu khezamoni, momu lakhi no lakhi jupe khuthomo, momu lakhi no lakhi jupe anye shumoni dolo. Kümtsü shi.